Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons 'n nuwe klankie in Afrikaans leer. T, t. Welcome back everybody. Today we're going to learn a new sound in Afrikaans. T. En dit is hoe die t lyk. Die eerste een is 'n hoofletter. Kom ons skryf dit in die lug. Onthou ons begin bo. Now repeat each sound after me. T, a, k, dak, dak, t, a, l, tel, tel, t, a, s, tas, tas. T, o, l, dol, dol, t, o, r, dor, dor, t, e, m, tem, tem. T, o, n, ton, ton, t, o, p, dop, dop, t, a, k, dak, dak. T, a, p, dip, dip, t, a, p, tap, tap. Right, let us read the words now. Herhaal elke woord na my. Tas, dik, tor, tem, tel, trap, tafel, trek, tand, drok. Goed maats, kyk of jy nou die woorde self kan lees. See if you can read these words on your own. Well done everybody, baie mooi maats. Maatjies, kyk hoeveel t klanke kry jy hier. Guys, see how many t sounds you can find here. Ja, daar is 5 t klankies. Right, let's see if you remember the words. I'm going to show you a picture and you must say the word. Ek gaan die prentjie wys en jy sê wat is die woord. Goed, sê vir my wat is die woord? Ja, dit is 'n tak. Wat is die woord? Ja, dit is korrek. Wat is die woord? Dis 'n tol. Wat is die woord? Ja, dis 'n tas.
Wat is die woord? Adore. Did you know that we get some more words starting with a T? Kom ons kyk na ander woorde wat ook begin met 'n T. Kyk of jy die woorde saam met my kan lees. Trein, tuin, trek, dier, 10, twee, trok, tand, trap, tafel. Goed maats, kom ons lees 'n paar sinne met van hierdie woorde wat jy vandag geleer het. Let us read some sentences. Please repeat each sentence after me. Ek sien 'n tafel. Hier is ons tuin. Sy tik 'n brief. Dit is my tas. Well done. Now let us see if you can build your own sentences by looking at the pictures. Goed maats, kyk of jy nou jou eie sinne kan bou. Kyk na die prentjies, dit sal jou help. Goed maats, jy kan nou hierdie video stop en die volgende sinne neerskryf. You may now pause this video so that you can write down the following sentences. Well done everybody. Baie mooi maats, ek is baie trots op julle. Well done everybody, I'm so proud of you for learning these Afrikaans words. Maats, ek hoop julle het baie mooi geleer. Guys, I hope you learned a lot today. Volgende keer gaan ons 'n nuwe klankie leer. Dankie maats dat julle gekyk het. Thank you for watching this video. Please remember to share and to subscribe to my channel. Until next time, dankie maats, mooi bly, totsiens.